Neupeugah lé Allah, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Hana nyang seulamat, geupeugah lé Allah. "Kullu nafsin za'iqatul maut." Semuanya akan mati. Syarat mati kon sakét, syarat mati kon tuha, syarat mati kon geutanyoe meuilanya, kon nyan sakét, kon nyan syarat mati. Peue cit syarat mati? Udép. "Kullu nafsin za'iqatul maut." Siapa pun yang hidup, kamu itu akan mati. Nyoe tanyoe malam nyoe udép. Singoh beungoh na geumeujanji lé Allah Taala mantong panyang umu? Hana. Nyang na geumeujanji lé Allah Taala ngon geutanyoe setiap saat, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Mantong udép kah, ha? Preh, singoh maté kah. That treuk maté kah. Nyoe nyang na janji Allah. "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Kapeubuet barangkapeue lam donya, uroe kiamat kupeuleumah mandum, geupeugah lé Allah. Sebahagian kupeuleumah dalam alam barzakh dan semuanya akan nampak nanti pada hari kiamat. "Wa innama tuwaffawna ujurakum." Apapun akan terbalaskan pada hari kiamat. Gét kapeubuet, gét lôn balah. Brok kapeubuet, brok lôn balah. Tidak ada yang tersisa, tidak ada yang tersembunyi. Mandum akan lôn persoalkan singoh bak uroe kiamat. Termasuk udép tanyoe lam donya nyoe. Nafah, bulée mata, na geubri lé Allah Taala oksigen, geubri makanan dan lain sebagainya yang tanyoe pakai dalam dunia, semuanya akan tercatat dalam buku malaikat. Tanyoe na malaikat sajan teuh nyang geuboh nan deungon malaikat mawakil. Malaikat mawakil nyan peue tugaih? Nyang menjaga nafah geutanyoe. Tanyoe meuseu lam donya nyoe na nafah teuh 200 juta boh nafah meuseu. Nyan malaikat sigoe tatarek nafah sigoe glé. Padum boh nafah treuk tinggai. Na ie nyang jatah geutanyoe padum liter treuk, nyan malaikat geutuléh bandum. Sabab bak ata jatah geutanyoe na meutuléh nan. Nyan bu nyang tanyoe pajoh, bak bu nyan seubeutôi jih na nan geutanyoe. Meuseu bu jatah lom. Han paten tanyoe ureueng nyoe meunan, pajoh bu. Ureueng nyoe na ya habéh geupajoh saboh pingan. Idrop hana trok lé. Pakon? Hana nan lom mungken inan. Sidroe taweuek keudroe teuh. Nyang ka na tanyoe. Meunyoe kheun dibunoe arhah jameun, meunyoe hana raseuki bak bibi rhot luwa. Nyan ata ka meuteuntèe. Lé malaikat keuh nyang tukang jaga makanan nyan. Meunyoe tarampas ata gob, ka lheueh geupeugah lé Saidina Ali, kekayaan yang dimiliki oleh manusia itu kedua-duanya bermasalah. Ureueng mita kaya lam donya, ureueng kaya, mandum ureueng kaya susah uroe kiamat. Pakon? Wa fi halali hisabun. Tanyoe tareumpok raseuki haleue, tanyoe kaya deungon péng haleue. Uroe kiamat hana seulamat teuh. Wa fil halali hisabun. Engkau mendapatkan kekayaan yang halal, nanti pada hari kiamat akan dihitongkan per rupiahnya. Padum juta na péng tanyoe lam donya nyoe? Na péng tanyoe dalam donya nyoe meuseu 100 juta. Ataupun tanyoe pernah tamiliki kekayaan bandum-bandum dari phon tamat péng hingga deungon maté teuh, na kekayaan geutanyoe 1 miliar bandum. Ngon péng nyang haleue, mandum-mandum haleue. Tanyoe hana tacok ata gob, hana tacok ata riba, hana tacok ata hareuem. Sapeue tanyoe hana tatem, meusyubhat tanyoe hana tatueng, nyang tacok haleue tok. Kheun Saidina Ali, "Wa fi halaliha hisabun." Yang halal akan diperiksa. Pat ka teumé? Pane péng kah nyan? Ho ka ba? Ngon soe ka mita? Pulan pulen. Kop treb abéh. Nyang geupareksa per rupiah. Karena dalam Al-Quran Allah neupeugah, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Trok bak tingkat ukée nyang takoh uroe kiamat geusidang balek lé Allah. Nyan takoh ukée tanyoe inoe lam donya. Nyan ukée nyan ka taböh. Watée taböh lé geutanyoe ateueh peue rhot. Meuseu ban taböh ukée rhot ateueh ulée sidroe maté. Nyan tanyoe singoh geusidang. Oh, meunyoe trok tingkat nyan geusidang ka keumah teuh. Ho lakée jak lé meukeunong donya? Memang takdir Allah. Allah menghadirkan kita ke dunia dalam konsep kemuliaan yang sempurna. Kan ka lheueh neupeugah lé Allah Taala, "Khalaqal insana fi ahsani taqwim." Manusia, makhluk terindah yang Allah Taala hadirkan ke dunia, manusia. Kita diundang oleh Allah dengan undangan kemuliaan. Pakon pajan geutanyoe termulia dalam dunia nyoe? Watée tatem, "Wa'bud rabbakum hatta, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Watée tanyoe tatem ibadat, watée geutanyoe tatem ibadat keu Allah, makna ibadat keu Allah Taala kon buet maksiat, watée geukheun ibadat kon seumayang tok. Jak u laôt teungku ibadat. Karena tujuan tajak u laôt tajak mita eungkôt, keupeue eungkôt nyan tamita? Karena nyan keu untuk modal geutanyoe tamudeb lam donya. Tujuan tajak mita raseuki ngat na modal, ngat na pangkai geutanyoe taibadat. Allah Taala akan menghitung, membalas semuanya dengan nilai kebaikan. Ka lheueh meutuléh dalam hadis Rasulullah, ka lheueh neupeugah lé Nabi, ka lheueh geutuléh lam kitab, beurangkasoe mantong nyang keurija dalam dunia, mencari uang yang halal, mencari harta yang halal, sedikit engkau dapati kematian yang engkau rasakan, maka antum syuhada, kamu itu akan dibalaskan dengan pahala syahid. Ramé ureuëng teungku han geutem teurimong gasien jak treun dalam hareuem. Hawa geuh kaya, meugeucok teungku putroe hawa geuh, nyan berbahaya. Itanyoe tapeulihara aneuk syahid. Meunyoe teukeudi bak tabi bu aneuk miet ngon ata nyang haleue, maté teuh syahid. Ureuëng-ureuëng inong janda nyang geupeulihara aneuk almarhum lakoe geuh, idroe aneuk mak nyan ka neupeutimang awaknyan, Nabi geumeujanji, "Lôn ngon gata sapat dalam syeuruga." Bék keucewa-keucewa, bék weueh-weueh, bék klik-klik. Meunyoe klik karena sedih, itu manusiawi. Tapi meunyoe taklik karena taprotes keputusan Allah, itu salah. Kiban tan lawan Allah Taala. Droen nyang na aneuk yatim sajan, neupeutimang. Hana ipeutimang lé wali ka geutan lé keudeh. Idroe na neukeurija ubé. Na seumanoe, na peuseunang, iben deuh-deuh, keucuali deuh-deuh nyan untuk adab. Nabi ka lheueh neupeugah, "Ana wa kafilul yatim lahu wa li ghairi hakaza fil jannah." Tapeutimang aneuk yatim droe ngon tapeutimang aneuk yatim gob, nyoe meunoe dalam syeuruga. Tapi na syarat. Peue syarat? Nyang peurtama, até maté tanyoe beuseulamat iman. Berusahalah untuk seulamat iman. Kiban cara ngat seulamat iman, bék takubah-kubah Islam, bék tareuloh Islam. Kiban makna bék reuloh Islam, jaga udeb geutanyoe beudalam aturan Allah. Bék peubuet-peubuet desya. Tanyoe pajan-pajan udeb lam donya nyoe tapeubuet desya, memang desya nyan na mandum. Di saat kita berbuat dosa, maka kita telah merusak agama Allah. Bék peubuet-peubuet desya, cara meuruah. Bék neujak cok-cok péng riba. Mana biya hana breueh rumoh karu lôn cok péng simpan pinjam, péng itamong lam gampông. Laén hana soe tulông jeuet lôn cok. Bék neucok. Mandeuk aneuk bagi han geupeudeuk lé Allah. Man ureuëng nyan ka hana breueh lé rumoh. Kan gohlom deuk ibaroe hana ka. Tanyoe ka buah lam puaca. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Pakon hana tayakin di atas janji Allah? Allah telah meyakinkan geutanyoe, tapi tanyoe ragu teuh. Pakon ragu? Han sép takwa. Pakon han sép takwa? Karena le desya. "Wa la yazidu zalimina illa khasara." Hudan lil muttaqin, nyang patéh Quran nyan ureuëng-ureuëng takwa. Ureuëng takwa, ureuëng seutia ngon ileumèe agama. Nyan keuh jeuet peuneutém jak beuet. Jak beuet majelis taklim, tajak bak ileumèe agama, nyan adak hana jeuet geutanyoe akan menambah nilai ketakwaan. Nyoe taduek lam nyoe malam nyoe, nyoe kan ka tabeuet nyoe kan. Na jeuet mandum tabeuet nah. Hana. Tadeungoe-deungoe ju ilèe, tapi peue nyang geupeugah-geupeugah ngon droe geuh. Ilôn hék kupeugah, ilôn hék deungoe, keuneuk buet dakwah ilôn. Tapi paleng kureueng lam minét nyoe tanyoe kan hana tamupat. Tanyoe dalam udeb nyoe kan ka taakui meubacut ét malam nyoe. Seubeutôi jih Abiya beutôi lagèe droeneuh peugah nyan. Nyan lagèe ka neupeugah nyan ka kupatéh. Man nyoe gohlom ék kupeubuet. Pakon han ék tapeubuet? Karena geuhon tuboh. Pakon geuhon tuboh? Karena mantong kuatnya nafsu, mantong keurasnya syaitan. Ata nyan payah talawan bacut-bacut. Ka lheueh neupeugah lé Allah Taala, mandum makhluk nyang lahé lam donya nyoe nyang ka lôn kirém, lôn nyang kirém, lôn nyang jaga, neupeugah lé Allah. Na malaikat lôn tukang jaga. Kenapa kita tidak percaya? Nyoe uroe nyoe watèe ka lahé lam donya kaya keudeuh, jameun watèe lam pruet ma teuh hana gata protes. Pajan na tajak u laôt di tanyoe di lahé, pane bot di. Nyoe ka aman keudroe di deh. Taéh sidroe di lam pruet ma teuh sikureueng buleuen inan uroe-uroe malam di tanyoe lam kolom nyan. Ka hana taprotes deh. Deuk teuna, karena geutanyoe umu 40 uroe ka geubri nyawöng lé Allah. Tanyoe ka manusia, walaupun gohlom sempurna, makanan geutanyoe soe kirém? Allah Taala kirém. Ho rot geukirém? Allah Taala geukirém makanan rot taloe pusat. Pane makanan? Geujok lé Allah Taala meulalui ma, meulalui yah. Seuréng keujadian, ma sakét, payah tamong rumoh sakét. Aneuk dalam pruet na payah opname. Hai, na keujadian inoe ipusong, opname aneuk miet lam rahim. Mai tujoh goe tamong rumoh sakét até mumè. Aneuk na iteupeue mai ka tamong rumoh sakét, ha, jiéh rot. Peue nyang peue, peue nyang na urusan. Até pilek geutanyoe teungoh tameungandong, aneuk tanyoe na meuié dong di dalam. Hana. Pakon? Di saat nyan geutanyoe mantong tapasrah bak Allah. Ada malaikat yang memberikan kenyamanan. Na malaikat nyang geuteungeut lé malaikat 24 jeuem, hana timang taéh geupeuéh, nyan nyan tameulawan singét lé kandungan. Jak lé mama bian gurot lé lom. Na teuh aneuk miet nyan ka batat lam kandungan jih. Batat awai kon. Geupeuéh meunoe geuthée meudeh, nyan biasa tu keunoe donya nyoe. Peugah masalah lé jih. Nyoe iboh ka, meunyoe aneuk miet bak takandong jih hék teuh. Na dua lhée boh ka lahé keunoe donya meulalui geutanyoe. Nyang brat meuilanya teumumè teuh, nyan teuh ka lahé meuilanya teuh. Nyan nyang leubeh nyoe ureuëng droe. Nyoe kon. Nyoe. Ilôn asai ka neukheun nyoe ka jeuet. Berarti nyoe meunan. Itanyoe grah tinan dumpeue geuseutét lé Allah Taala. Trok keunoe tanyoe dalam dunia nyoe secara mudah. Bék ôk teungku jalan teubiet. Bék ôk jalan teubiet. Tanyoe lam kandongan kon ubé glah nyoe, kon ubé noe. Na aneuk miet lahé ubé noe. Ubé kaca minyak angén na. Hana, teutap aneuk miet teulahé ka paleng kureueng badan ni nyoe ubé noe. Ha? Ubeuet aneuk miet lahé u donya, ubé tisu, ubé plôk tisu nyoe. Kira-kira meunyoe rot nan jalan teubiet, ék jeuet teubiet ubé noe raya ureueng. Ha. Meukiban seujarah teubiet, nyan bék na tanyong bak lôn, droen jameun kiban teubiet lôn keuh na kudoh. Tapi tanyoe ka trok teukeunong donya nyoe, na tiep ulée teuh. Nyan teulahé di jameun pulipéh dilée. Oh, lipéh, lipéh HP nyoe, trok luwa, trok kumang lom lagée filem Tom and Jerry. Hana teungku, entah pakiban. Entah pakiban, hanya Allah Taala yang lebih tahu. Allah melonggarkan semuanya. Tapi mak nyoe hék, tanyoe mak watée melahirkan nyan hék. Tuleueng aneuk manyak watée nyan cukup lumi, lagée tuleueng eungkot biléh. Teutapi kan hana nyang patah tuleueng meusikrek kah? Na aneuk miet nyan ban lahé nyan kan leumi ah. Na meudeh até geucupet-cupet 5 buleuen bak geurintak-rintak meuputôh thon punyueng. Hana gob putôh. Itulah kasih sayang Allah. Nyoe nyang keuneuk peugah pakon lé nyoe tanyoe ka ragu. Idéh dalam rahim geutanyoe aman, pakon trok keunoe donya watée ka rayeuk tanyoe kaya teuh. Sang-sang ata nyan ata tamé keudroe teuh mandum ata geujok lé Allah. Watée maté geutanyoe, kiban ilée hi Abiya teuh ka meuninggai teuh teungoh. Trok dalam alam barzakh nyan kiban hi teuh. Meunyoe neutanyong kiban hi, nyang geubri jawaban keu geutanyoe, trok dalam kubu peureuseh lagée taéh lam rahim mak. Kuburan nyan kadang-kadang luwah, kuburan nyan kadang-kadang seumpit. Lagée rahim geutanyoe ureueng inong, sidroe aneuk miet takandong, rahim nyan aman. Dua droe teunang, lhée droe hana teujadi keuretakan. Padum beurangkadub droe aneuk keumbeue dalam rahim, mak teutap lagée thon. Na ureueng keumbeue peuet boh aneuk, geusigoe lahé peuet boh. Na cukôp tuleueng sueng mai. Kon tanyoe nyang tapueng nunggu malaikat. Geukheun lé ureueng hék that meungandong, kheun kheun. Nyan teukeudi hék that ka teutem lé. Ka seb uroe nyan, dan jra kurang maté ku. Han teutem lé. Hana hék that nyan bak babah sagai. Babah sagai peugah hék that, keumangat peugah. Nyang keuubé buet, hana hék. Pakon, kan tanyoe tukang jaga. Allah Taala nyang jaga geuyue malaikat. Trok lam kubu singoh peugi, na peureulée makanan tanyoe lam kubu? Peureulée. Kiban hi makanan lam kuburan? Lagée makanan dalam rahim. Lam rahim tanyoe tapajoh darah. Darah nyan pane? Dari makanan ma, dari makanan yah. Dari makanan ma nyang geumita lé yah. Nyang keujeuet ma nyang meungandong, yah nyang tukang sanjong. Nyang kandong memang ma, sikureueng buleuen geukandong lé ma. Puluhan tahun geukandong lé yah. Nyan yah sampai lheueh lahé geutanyoe mantong geumeungandong nyan. Kiban cara geukandong? Geutanggong makanan. Geutanggong keubutuhan. Rayeuk that jasa ureueng syik keu geutanyoe. Man ék meuhai teumanyam talakée. Nyoe teutap kupeugah, ilôn puwoe nyoe tak thot, nyoe tak droe ku. Nyoe tapeugah-peugah ju ilée. Soe-soe nyang patéh, keu patéh, hana, keu hana. Sabab ilôn pih, nyoe kupeugah nyoe karena sayang ku keu droe. Adakah dengan kasih sayang lôn keu droe? Ék lôn bri peutunyok keu droe? Han, teutap nyang bri keuteunangan keu droe nyan, nyang peubeuhe droe kon lôn. Soe cit? Allah. Geutanyoe dalam alam barzakh tapajoh pahala. Lagée geumak geupajoh makanan, geujieb ié, dudoe jeuet keu darah, darah nyan geubri lé Allah Taala keu bayi dalam kandongan meulalui taloe pusat. Meunan cit tanyoe dalam alam barzakh. Geutanyoe dalam alam barzakh peureulée makanan. Sabab alam barzakh nyan udeb, Bapak Ibu. Nyang geukheun alam berarti na keuhidupan. Dalam rahim geukheun alam rahim. Lam donya geukheun alam donya. Dalam kuburan geukheun alam barzakh. Nyang geukheun deungon alam berarti na keuhidupan. Ruang nyang sangat luas, nyang di sinan geutanyoe juga butuh makan, butuh minuman, tapi beda dengan makanan dalam dunia. Meunyoe trok dalam alam barzakh, itu adalah pahala yang diberikan Allah kepada geutanyoe. Putra teungku taneuk pajoh idéh. Keunyataan geutanyoe dalam donya nyoe lagée ka geutanyoe ngieng, beutayakin leubeh treb udeb lam kubu daripada udeb dalam dunia. Udeb lam donya treb that. 60 thon nyang normal. Nyan umu 60 thon mantong jeuet tapajoh makanan, 65 mantong jeuet lah. Ié ateueh 70, nyan hana mangat lé makanan. Geutanyoe treb-treb woe bak thot. Watée ka göt tuha teusingoh han jeuet lé tajak ka patah igoe, igoe ka abéh duroh, nyan jeuet keu bayi lom. Ka payah pih bu ngon pisang lom. Nyang ureueng tuha-tuha nyang ka göt tuha, nyang hana lé igoe geuh. Geumop, mop, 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 han micah. Nyan teugeupajôh ruti, ka lagèe pajôh ruti lé bayi jameun, payah geumicah. Ka payah muek teupông nyan. Le peureulèe pèng tanyoe teungoh masa umu teudup nyoe. Tapi meunyoe ureueng ka tuha-tuha, nyan hana peureulèe lé pèng. Umu ka 80, na peureulèe kaya lagèe? Hana. Na peureulèe keu moto lagak? Hana. Moto lagak na i rumoh nam dua lhèe boh, tapi sirèng geuék moto ka moto nyan, moto ambulan. Kon lom. Na umu 90, nyan sapeue hana peureulèe lé. Nyan ka salah dumpeue, meunyoe umu ureueng ka 90, nyan dumpeue salah. Ka salah buet geutanyoe. Phon geulakèe teubiet. Ka tapeuteubiet u luwa rumoh. Dudoe geukheun. Hamé ka eu kulé. Ka kadé pulang uroe, ngon lakèe teubiet droe. Ka tapeutamong dalam. Sapeue hana pungieng lé, ka teuka rayeuk kah. Geudhôt lom. Até ka umu 90, nyan hana beda lé spring bed ngon panteue trieng bu. Sabab pakon? Hana rasa lé. Taéh ateueh spring bed hai tem teungeut, taéh ateueh panteue trieng pih han teungeut. Pat hi teungeut, ho! Cingieng bak ureueng nyang ka brat-brat tuha. Hana yum teungku donya nyoe, tapeugah barang kaban jeuet. Allah neupeugah, "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah," singoh awak droe ka akan tangieng mandum mata nyan. Nyang hayeue tho, meunyoe udeb mandum na udeb sigoe sapo lam donya nyoe, nyoe tanyoe teungoh udeb. Udeb lam donya untuk akhirat. Kheun Saidina Umar, nyoe tanyoe tacok naseuhat bak Saidina Umar, mantong Saidina Umar, peue geukheun lé Saidina Umar? "Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah." Hai manusia, beutateupeue lé gata. Dunia Allah Ta'ala ciptakan untukmu, sedangkan kamu itu, wa antum khuliqa lil akhirah, kamu itu diciptakan untuk negeri akhirat. Bèk salah muphom. Tanyoe lahé lam donya. Tanyoe bahagian daripada donya. Tapi tanyoe han sama ngon donya beuh. Ndoh deungoe? Nam phom, nyang nam phom tapeugah lom. Tanyoe geupeulahé dalam donya lé Allah. Berarti geutanyoe makhluk nyang na dalam dunia. Tapi tanyoe hana sama ngon donya beuh. Artinya tanyoe hana sama dengan makhluk yang lain. Yang namanya manusia, dia berbeda dengan makhluk yang dicipta oleh Allah. Intan teuh perbedaan jih, yang selain daripada manusia, Allah Ta'ala ciptakan untuk manusia. Sedangkan manusia tidak Allah Ta'ala ciptakan untuk makhluk yang lain. Geupeuna kaméng lé Allah Ta'ala keu lam donya, keu soe? Keu geutanyoe. Tanyoe tapajoh kaméng, na tom tadeungoe lam seujarah kaméng jipajoh ureueng? Hana. Tanyoe tapeulihara manok, manok nyan keu geutanyoe, tapeulihara keudroe teuh. Gohlom na tadeungoe lé geutanyoe manok jipajoh ureueng, meunyoe manok peulihara ureueng, mandum. Hai kiban peulihara ureueng, tapeubloe aneuk-aneuk, jak bloe pampers aneuk geutanyoe, ka jih ribu teuh. Singoh manok nyan jituntut ngon uroe kiamat. Jipeugah bak Allah Ta'ala, "Pane ya Allah, pane jipeulihara, pane jipeulihara lôn, kon lôn ya Allah Ta'ala peulihara jih." Jipeugah lé leumo, "Peue sikon ya Allah, fitnah meunan. Aneuk-aneuk ureueng nyang sie jipeukawen aneuk jih." Jipeugah singoh. Tapi geutanyoe geutuntut geuyue jaga keuadilan. Artinya na persoalan dalam dunia nyoe nyang hak geutanyoe manusia untuk jaga binatang nyan. Yang jelas, Allah menciptakan dunia untuk manusia. Pakon geupeuna keu geutanyoe? Karena Nabi nyang lakée. Peue neukheun lé Nabi? "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Dunia yang engkau dapati sekarang, jadikan dunia itu untuk akhirat. Mita dunia hana geutham. Tamita donya tanyoe uroe-uroe malam, na geutham dalam agama? Hana. Silahkan engkau mencari dunia sebanyak-banyaknya, tapi jangan jadikan dunia untuk dunia. Yang tercela bak geutanyoe, nyang hana geu-eu lé Allah, kita menjadikan dunia untuk dunia. Yang geularang, jangan engkau cari dunia untuk dunia. Tetapi kalau dunia yang kamu cari, fungsinya untuk akhirat, maka carilah sebanyak-banyaknya. Pajan geuyue, Bu? Hai, peue hana geuyue, bak surat Jumat ka na geuyue tanya. "Fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ardillah wabtaghu min fadlih." Meunyoe ka lheueh ka ibadat, meunyoe gata ka lheueh tatunaikan seumayang, geupeugah lé Allah, bukan jeuet. Fantashiru, ci jak piléh boh sidom di keudeh. Ka jeuet teubiet bak abak thot. Nyan nyang geuyue teubiet keu soe? Keu ureueng nyang peureulèe teubiet. Mungken ureueng nyang bagah-bagah plueng lheueh saleuem Jumaat, gamai ayat nyan. Hana geupreh ratib, hana geupreh salaweuet. Assalamualaikum, assalamualaikum. Geucok ija krông, geusilah, geuteubiet. Ikheun lé ureueng, "Ayo kajak bagah that. Kan duek ka meuratéb dia. Lagèe ureueng leubeh pahala pih kah. Hana kadeungoe ayat nyoe geubaca ibu." Peue ayat geubaca ibu? "Fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ardillah." Meunyoe ka lheueh seumayang, bèk lé dong inoe, geuteubiet. Na kadeungoe? Ayat-ayat na untuk teubiet. Nyan aliran sesat. Geuyue teubiet meunyoe peureulèe, meunyoe hana peureulèe hana payah teubiet. Meunyoe ka teubiet ho tajak, kan geuyue mita desya. Wabtaghu min fadlillah, carilah sesuatu daripada karunia Allah. Nyang geukheun daripada karunia Allah, kita mencari benda-benda yang ada dalam dunia yang bisa kita jadikan sebagai modal ibadat. Kan geuyue jak meuupat tu. Nyoe kan, teubiet lam seumeujid bagah-bagah lé ureueng agam, cok silop toh nyang bayang. Mawai-wai. Nyang teupo silop ka teuh, min fadlillah. Nyoe ka na ilèe. Nyan salah bandum lagèe nyan. Nyang beutôi bagi geuyue ibadat. Ureueng nyang na utang teubiet cara meutuah, jak mita péng untuk bayeue utang. Tanyoe nyang na mita nafakah gohlom sép, teubiet jak mita nafakah. Tapi tanyoe nyang ka aman, ci ibadat ilèe keupada Allah Taala. Sampai pajan taibadat? Ibadat nyan pih han sép-sép. Geuyue mita lé Allah Taala deungon sempurna. "Fa iza faraghta fansab wa ila rabbika farghab." Kana di ayatnya. "Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dzikrak, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faraghta fansab wa ila rabbika farghab." Hanjeuet cengeng tanyoe lam donya nyoe. Maka geutanyoe geupeurunoe lé Allah. Kiban hi udép lam donya, hana sabe lagèe nyang kana nyoe. Kiban cit lagèe biasa kok. Luwah lé, seumpit lé. Bèk tuwoe ingat geutanyoe, bèk dok. Nyan até ka luwah, berarti ka keuneuk seumpit. Watèe ka seumpit, nyan keuneuk luwah. Fa inna ma'al usri yusra. Selalu ada kesempitan, kapan-kapan ada kesempitan, di situ akan ada keluasan. Fa iza faraghta, meunyoe ka lheueh bak buet saboh buet, fansab. Makna fansab nyan peue? Maka tegaklah kamu. Bèk cengeng. Bèk peugah hék that, han lé, ka pulan, ka pulen, ka rubah sigoe. Beudah lom. Bangkit lebih sehat, bangkit lebih selamat daripada kita diam tidak ada alamat. Hana pakat beudah tanyoe, gagal demi kegagalan. Allah Ta'ala akan ada perhitungan. Allah Ta'ala hana geupeurugoe geutanyoe. Tameukat untuk tamita seulamat dalam dunia. Até tameukat rugoe sabe, bak Allah Ta'ala tanyoe ka laba. Peue laba? Laba geutanyoe ka takeureuja. Tatem keureuja di ateueh jalur nyang beunar, maka Allah Ta'ala akan geubalaskan dengan syurga. Teruslah bekerja, neupeugah lé Allah. Bèk kaduek kajak preh dahe, bèk kapeugöt droe keuh lagèe makhluk nyang hana keukuatan. Macam lôn jok keukuatan keupada gata, neupeugah lé Allah. Tapi gata bèk gadoh mita laba di ateueh rueng gob. Fa iza faraghta, kalau ka seuleusai bak saboh masalah, fansab, kerjakan yang lain. Wa ila rabbika farghab. Tapi semua yang engkau kerjakan, jangan untuk dunia. Engkau bekerja jangan untuk manusia, tetapi bekerjalah kepada Allah. Wa ila rabbika farghab. Kerjakan apapun boleh, tapi pekerjaanmu itu dengan syarat akan mendekatkan dirimu kepada Allah. Karena yang sukses ini kon nyan, Bu. Sukses memang beda-beda. Sukses awak jak u laôt, ilaboh pukat rôh eungkôt. Nyan sukses. Sukses ureueng ék u, lé ék geureumpok treuk. Hana putôh peureunkôt. Ya kan? Sukses ureueng meukat, até trok thon trok jakeuet. Sukses ureueng meulahé, sukses ureueng meugandong, geureumpok peulahé aneuk miet trok u donya, seulamat. Nyan sukses itu. Sukses ureueng agam, sukses manusia, sukses ureueng inong, sukses ureueng agam, 'oh watèe meureumpok jodoh lagèe nyang geubayang. Sidroe ureueng agam ka geumita jodoh, sigoe mè tanda, langsong seulamat, nyan sukses. Nyang ladôm geumè-mè na, trok that. Nyang gagal geupeugah. Mè ka gagal paki, ka lheueh saboh, hana jeulaih. Fansab, mita lom geupeugah lé Allah. Nyang bèk jak peuplueng peurumoh gob. Meunan si jai inong-inong, nyang bèk cok lakoe gob. Maksud cok lakoe gob, hana nikah. Ha, meunyoe na nikah jeuet. Wa ila rabbika farghab. Tapeubuet ata nyan mandum keu soe? Untuk tamita ridha Allah. Neupeugah lé Allah Taala, nyang sukses teungku. Sukses lam donya nyoe macam-macam, meunurot ureueng, meunurot pekerjaan lah. Tapi sukses yang sebenar-benarnya lagèe Allah Taala peugah. Kiban neupeugah lé Allah Taala? Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz. Manusia yang sukses adalah manusia yang lulus daripada cobaan terakhir. Nyan cobaan paling rayeuk. Hana hék inoe lam donya nyoe. Adak beurangkaban macet jalan, tapi teutap trok tajak. Meuseu teukeudi brat macet, hana peue-peue, nyang na hék. Tapi teulat trok. 'Oh watèe teulat trok, teutap na laba. Peue teuma laba, ban honda hana habéh, minyeuk hana lheueh habéh. Hai keuneuk tadong keudroe teuh. Rugoe that ka hana. Meunan-meunan lah. Yang sukses uroe kiamat, siapa yang lolos daripada api neraka, wa udkhilal jannah, kamu dimasukkan dalam surga, faqad faz, kamulah yang sukses. Sukses lam donya nyoe sukses pura-pura. Lheueh sukses inoe han sukses ukeue. Sukses teungoh muda, han sukses watèe ka tuha. Lewat bak melahirkan, hana sukses geutanyoe bak tapeurayeuk aneuk. Sabe-sabe na cobaan, tapi bersandarlah kepada Allah. Nyoe geutanyoe nyoe ék sukses teungku uroe kiamat. Man geutanyong lé malaikat, "Ya Allah, ék sukses teuma awaknyan, ya Allah? Ék lewat teuma dalam donya awaknyan singoh? Ék lewat, ya Allah Taala, manusia-manusia nyan daripada apui nuraka?" Neujaweueb lé Allah, "Dit that nyang lewat," neupeugah lé Allah. Hanya beberapa orang yang bisa masuk dalam sorga. Kebanyakan mereka itu tak lewat. Pakon meunan, ya Allah? Allah neujaweueb, "Kon mandum nyang seulamat." Soe teuma nyang seulamat, ya Allah? Yang seulamat bak donya, dialah yang akan seulamat pada hari kiamat. Yang hana seulamat bak donya, dia akan tenggelam dalam neraka yang tidak pernah kapan waktu keluarnya. Nyoe tanyoe teungoh tapeusiab droe jih po. Hase bang tapeusiab droe teuh. Lewat lakoe, han lewat peurumoh, lewat lama ngon yah, hana kalek ka hana lewat aneuk. Sabe-sabe tanyoe han lewat, godaannya selalu ada. Mandum geutanyoe nyoe adak beurangkaban geutanyoe na desya teuh. Mandum tanyoe na desya. Tapi sebanyak apapun desya yang telah kita lakukan, tetap harapan tanyoe beutamong dalam geupeutambah teuma lé Allah. Insya Allah, Allah neupeutamong meunyoe seb syarat. Peue syarat? Maté beuseulamat iman. Kiban cara ngat seulamat iman? Bék takeubah Islam. Kiban cara geutanyoe bék roh ureuëng keubah Islam? Teruslah belajar ilmu agama. Ilmu agama nyoe peunteng. Adak beukajiet teungku jak lom. Bék tanyoe bang ka tawoe dayah na tabeuet 5 thon ka tateu'oh huköm. Na majlis taklim di gampông ka hana jak. Ka meu'uem pih teungku nyan. Na beuet bak lapék kitab Mahli. Tantang tanyoe keudeh ya apa nyan. Kiban di meunyoe teukeudi lé geutanyoe ka lheueh tajak beuet nyan. Bék tajak pumbong-bong droe keu lam donya nyoe, lôn ka lheueh kuak beuet kuak jak majlis taklim. Nyang ijak di meulasah nyan kan beuet kitab Jawoe. Ilôn kitab Arab kubeuet. Ha, kitab Jawoe nyan atau kitab Arab di. Meunyoe ureuëng jak beuet, nyoe geujak beuet, gobnyan geubri jeuet lé Allah. Watée ka geubri jeuet, han geujeuet piôh bak jak beuet. Sabab kon jak mita iéleumé nyang maksud jih. Tanyoe iéleumé ka na ala kadar, tapi tujuan jak beuet jak mita amal. Nabi neupeugah kon geujak mita, kon jak mita jeuet. Peue cit? "Man hadara ilal majlisil ilmi." Siapa yang mau hadir bak majlis ilmu, na geupeugah ureuëng jeuet nyan hana? Hana kah? Geupeugah Nabi, soe-soe nyang tem jak beuet, soe-soe nyang tem jak bak majlis ilmu, "Wa iza asya asya sa'ida." Kalau kamu hidup dalam bahagia, kalau kamu mati, maka Allah Taala akan memberikan engkau dengan nilai syuhada. Geuyue jak beuet. Nyoe lam kawan nyoe na gurée-gurée geutanyoe kadang hana lôn turi lôn, kadang treb gobnyan jak beuet ngon lôn. Tapi malam nyoe geujak keunoe kon geujak ék beuet bak lôn. Geujak deungoe ata nyang Nabi peugah, geujak peubuet nyang Nabi yue, peue nyang neuyue lé Allah Taala, nyang neuyue lé Nabi. Di mana engkau dapati dalam dunia orang yang membicarakan zikir, orang yang membicarakan, membaca selawat, ada orang membaca Al-Quran, ada orang membicarakan ilmu agama, maka hadirlah ke sana. Jeuet ngon hana jeuet teungku geuyue jak. Karena memang ureuëng göt, calon ureuëng göt, ureuëng tem jak beuet. Ka teuntée göt deungon tajak beuet, hana soe jamin nyan. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureuëng nyang geucalon lé Allah, nyoe mantong calon beuh. Até geukheun calon kan gohlom lewat keuh. Allah Taala geucalon siapa saja yang Allah Taala rencanakan kepada hamba itu kebaikan, maka Allah akan mengundang dia untuk memahami ilmu agama. Nyan artinya ureuëng geuundang lé Allah. Oh, geuundang, oh, saboh-saboh geujok undangan. Nyoe ka undangan gampông nyoe. Na ureuëng geuteupeue acara nyoe malam nyoe inan meulasah. Tapi hana geujak pakon, hana geujok undangan lé Allah. Ka hana rhot. Na ureuëng ka geujak agak woe. Na ureuëng laén keuneuk jak, ka hana jadi. Tanyoe bunoe nyoe, ka na keunoe mandum nyoe, na lam kawan geutanyoe hana rencana jak. Mandum hom ka trok keunoe meulasah, pakon droe jak keudroe. Bunoe gampông geuduek-duek di luwa keudroe. Dudoe geutamong uju-uju ka u dalam. Pakon memang na undangan. Neupiléh lé Allah. Oh watée ka geupiléh lé Allah Taala, kiban cara geutanyoe ngat beutôi-beutôi nyoe. Göt nyoe pajan, ngon tajak beuet insya Allah na harapan göt. Göt pajan, kon geutanyoe peugöt, Allah Taala nyang bri. Na hadis laén na beutôi. Nyang menyangkut deungon hadis nyoe na hadis laén. Paleng kureueng nyoe tabaca saboh treuk mi hadis le. Peue neupeugah Nabi? Yang pertama, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Tanda-tanda orang yang baik dalam dunia, Allah Taala akan memberi kesempatan kepada dia untuk belajar ilmu agama. Yufaqihu fiddin. Yufaqihu fiddin. Muphom agama ngon keu ngon tajak beuet, ngon tadeungoe-deungoe jeuet lé bacut. Saboh treuk. Hadis nyang keudua, "Iza aradallahu bi abdin khairan, fabasaruhu ala uyubin nafsi." Nyan ka kon. Ngon tajak-jak nyoe, nyoe tanyoe calon-calon, nyoe teungoh tacalon-calon droe beujeuet keu ureuëng göt. Pajan göt keunoe? Até ka geupeugöt lé Allah. Kiban cara ngat göt, payah purôh rhong. Ada han ék payah peuék. Geuyue lawan nafsu. Sabab meunyoe itam bak buet göt, nyan teutap keujahatan. Neupeugah lé Nabi geutanyoe lé sahabat, "Ma ya Rasulullah, pajan göt geutanyoe?" Neujaweueb lé Nabi, neupeugah lé Allah, "Iza aradallahu bi abdin khairan." Apabila Allah, bunoe geukheun ngon fi'il mudhari, nyoe lam kawan nyoe na ureuëng pesantren. Na aneuk-aneuk geutanyoe nyang na tasrih lah. Na putra na ni, ma yuridu, yuridu nyan fi'il mudhari. Meunyoe kamoe ureuëng pesantren, fi'il mudhari nyan na dikandung zaman. Na zaman hal, na zaman mustakbal. Asai ka tatem jak, teungku, tanyoe na harapan. Jeuet harapan nyan tareumpok uroe nyoe, harapan nyan meureumpok uroe nyoe laju, na harapan ukeue. Nyan ka jeuet hana piôh-piôh. Han jeuet uroe nyoe, tajak lom, kadang jeuet ukeue. Nyan kamoe teuh nyang meunan nyang geupeurunoe dalam ileumèe bahasa Arab. Oh watèe hadis keudua ka ngon fi'il madhi. Iza aradallah, kon lé ngon ma yuridu. Ka beda, Bu. Iza aradallahu bi abdin khairan. Mutaaddi lom deungon huruf jar. Ma yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Bunoe ngon huruf jar cit. Nyoe ngon huruf jar cit mutaaddi jih. Iza aradallahu bi abdin khairan. Kalau Allah, apabila Allah telah memilih, meunyoe yuridu akan dipilih. Ha? Siapa yang akan dipilih ataupun siapa yang kamu itu sedang dipilih Allah. Meunyoe iza arada, apabila Allah telah memilih kamu. Ka geutueng tanyoe lé Allah. Kurang ujian. Hana buku lam mata. Han luwa kadang bulu. Iza aradallahu bi abdin khairan, apabila Allah telah memastikan kamu itu menjadi orang baik. Bi abdin. Bunoe teungku kan? Kon abdin geukheun beuh. Nyoe deungoe sigoe treuk ngon jeumot tajak. Tameudoa beu ék tateurimong. Beu geupeumudah urusan geutanyoe lé Allah. Bak hadis bunoe ma yuridu beurangkat jeuet. Até geukheun man dua macam. Kiban dua macam, man nyan isim mausul. Tapi tidak ditujukan kepada orang tertentu. Beda dengan iza arada. Apabila Allah telah memastikan, telah memilih Allah bi abdin, dengan seorang hamba. Bunoe kan, bunoe man geukheun, watèe abdin ini pangkat tertinggi. Allah meunyoe ka geutueng manusia jeuet keu ureuëng nyang neusayang lé Allah, maka Allah akan memanggil nama hamba itu dengan nama abdun. Na lom teungku meunyoe tapeugah nyoe habéh-habéh. Nyang keujeuet droe kupeugah masalah nyoe hana kutupat piôh. Jiôh that teungku talop lam kubu benda. Nyoe tajak beuet sampai trok lam kubu. Hana trok-trok lah. Lam Quran Allah Taala neupeugah nyoe droe pih na neudeungoe-deungoe ayat nyoe. Até na ureuëng meuninggai ka na teutaliki na. Geubaca lé teungku imum ataupun soe-soe nyang baca. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kana geukheun nyan teungku imum bah. Até ka geuneuk hôi geutanyoe, hai bulan bin buleuen. Nyoe gata, droeneuh uroe nyoe ka neureumpok janji Allah. Insya Allah wa inna lahiqun bika, wa inna lahiqun bikum. Nyoe kamoe nyoe meujak ilikot, nyoe droeneuh ka awai trok neuh. Fala takhaf wala tahzan, bék yo-yo, bék teukeujot-keujot. Tiat trok dua droe bak droeneuh makhluk Allah. Jangan engkau merasa gundah, dia itu utusan Allah. Dia adalah malaikat yang namanya Mungkar wan Nangkir yang akan menanyakan padamu, "Man rabbuka?" Teuh Tuhan gata? Lagée biasa cara meutuah. Jaweueb, Allahu Rabbi. Ka. Dudoe geukheun bak geutanyoe, nyan ka trok panggilan. Sebenarnya panggilan nyan inoe lam donya payah tamita. Nyoe watée maté tanyoe ngon treuk, ék geuhôi inan teuh lé Allah. Allah Taala watée ka geuneuk cok geutanyoe, geuhôi geutanyoe deungon hamba. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang telah tenang dengan pemberian Allah. Makna mutmainnah nyan peue? Geutanyoe ureuëng tenang dengan urusan dunia. Kiban cara ngat tenang dengan urusan dunia, lahé lam donya, tanyoe lahé lam donya. Tapi tanyoe kon keu donya beuh, tanyoe geupeuna lé Allah Taala keu akhirat. Makhluk laén hana geutanggong jaweueb uroe kiamat. Geupeugah lé Saidina Umar, "Wa antum khuliqa lil akhirah." Kita dilahirkan ke dunia, tapi kehidupan kita sebenarnya nanti pada hari kiamat. Jangan berbuat macam-macam yang dapat menyengsarakan kamu nanti pada hari kiamat. Masalah tanyoe uroe kiamat, masalah taba i donya, le masalah lam donya, le masalah uroe kiamat. Meunyoe tanyoe hana masalah lam donya, maka hana masalah sapeue uroe kiamat. Nyang geukheun masalah geutanyoe gadôh tapeubuet desya. Meunyoe tanyoe hana tapeubuet desya lam donya, insya Allah tentram geutanyoe nanti akan bahagia pada hari kiamat. Bék peugah-peugah masalah lé ka seb. Bék gadôh meudawa inoe lam donya nyoe hana umu teuh. Geubri umu lé Allah Taala siat kan geuyue meudawa, geuyue ibadat. Até geukheun ibadat dua macam, na buet nyang payah tapeubuet, na perbuatan nyang payah takeubah, mandua ibadat. Seumbahyang nyan peurintah Allah geupeubuet ibadat. Ceumeucue, peurintah Allah han geutham. Bék kaceumeucue, bék kacok ata gob, hana tacue, ibadat. Mandua-dua ibadat. Artinya nyan akan geubri pahala lé Allah. Peue neupeugah lé Allah? Nyoe gata uroe nyoe, hai jiwa nyang teunang deungon pemberian Lôn lam donya. Gata lam donya tapadai apa adanya, gata tenang dalam beribadah. Gata tidak pernah berbuat masalah dengan aturan Lôn. Nyoe uroe nyoe ka trok watée neupeugah lé Allah. Peue trok watée? "Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Nyoe ka trok watée woe. Kembalilah kamu kepada Tuhanmu. Nyang geuhôi lé Allah Taala, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Kon tuboh teungku geuhôi. Kon mata nyang geuhôi. Geutanyoe peukompak dalam donya nyoe. Ngon soe tapeukompak? Ngon droe teuh. Kareuna ureuëng kheun-kheun teudeungoe, "Pane na jeulaih gampông tanyoe hana kompak sagai." Ngon ureuëng tanyoe hana teungoh musyawarah, hana kompak. Nyoe lagée bunoe tapakat meuseudeukah 2 juta sapo nyan hana soe jok, hana kompak. Ladôm jeuet, ladôm tan, han kompak. Gadôh meudaleh keu gob hana kompak. Droe teuh tan kompak, pane kompak. Na neuteu'oh ngat kompak tanyoe ngon gob, artinya ngat seupakat tanyoe ngon ureuëng laén, ci peukompak droe keudroe ilée. Beuseupakat anggota lahé ngon anggota batén, barô kompak. Seulama tanyoe gohlom cocok até ngon jaroe, nyan setiap uroe pih tampeuke sabe keudroe-droe. Punyueng han paih ngon panggilan até. Punyueng keu ureuëng laén ka paih, punyueng tanyoe han paih. Pakon hana paih? Kareuna até ka han tem patéh. Nyoe ilong sidroe ku ka paih, han paih ngon droeneuh. Sabab hana saban pikeran dua teuh. Hana saban tujuan. Meunyoe peureulée ngat kompak, maka ileumé syariat payah mita, artinya ileumé zahiriyah, ileumé teuntang buet ibadat até pih payah mita. Neukheun lé Allah, "Irji'i ila rabbiki, kembalilah kamu kepada Tuhanmu." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka tawoe. Nyang tawoe phon teungku nyan nyoe kon. Nyang tanyoe teuka maté, teutangieng syara, tijak rumoh tanyoe, tanyoe ka teuéh, deuh taeu, taeu, tapi taneuk peugah han jeuet. Nyang tanyoe hana tapatéh lom. Gohlom tapatéh droe teuka maté. Nyang meunyoe mantong di rumoh adak ka maté, ureuëng ka idap ka meutamong rumoh tanyoe. Nyang klik-klik laju, nyang mupat-mupat laju, nyang tanyong hareuta tanyong laju, nyang tanyong gob, nyang tanyong pat surat tanoh, ka tanyong laju, nyang jak seutôt surat buet seutôt laju. Nyang tanyoe teungoh tanyong peue lagée sibok that ureuëng di rumoh droe ureuëng. Peurasaan geutanyoe wéwen teuh. Sang-sang lam lumpoe mantong gohlom tathée nyan. Na tangieng ureuëng klik, nyan ureuëng klik nyan tanyoe deuh tadeungoe, deuh tangieng, deuh tadeungoe. Aneuëk geutanyoe iklik di sampéng geutanyoe, tanyoe peuseungab hana teupeue peuseungab. Nyan peureuséh kan lagée tanyoe deungoe ureuëng klik tanyoe lam teungeut. Na droe meunan, droe na. Nyang teungoh-teungoh teuh na ureuëng klik, un, un, bak punyueng teuh. Tatupat tam, na meunan. Nyoe nyang biasa tanyoe ureuëng inong. Sabab tanyoe hana that tameurusan ngon aneuk miet. Idroen cupo, até aneuk miet mata iéh lam ayôn. Nyan até iklik lam ayôn teungoh-teungoh malam nyan. Tanyoe padahai ban teungoh teuh ka hék tameujaga, ka hék tapeutimang meunoe keu meudeh kon hai tem-tem éh. Dudoe meu éh teuh, lam éh nyan dudoe teukeujot iklik lom. Nyan tem ban-ban iklik ka hana teupat pathu ka. Tak teukan-teukan na, hana tableut. Nyan keumeunai deh, até ban maté teuh. Pajan barô ubit teukeujot, éh, trok lam kubu. Ban tacom bée ka beda. Taéh rumoh mantong bée kama. Watée ka gét jaga, ka geupeusadar lé Allah, pajan sadar, geukeumbalikan nyawa dalam badan, udeb lom geutanyoe, barô tacom bée tanoh, barô tacom bée kuburan. Kheun Allah meunoe, "Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Ka aman gata, neupeugah lé Allah. Gata ka aman, ka seulamat gata. "Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Nyoe uroe nyoe gata ka tawoe bak lôn, lôn, lôn teurimong gata kareuna gata jameun tateurimong atoran lôn. "Fadkhuli fi ibadi." Bergabunglah kamu dengan hamba-hamba-Ku. Nyang geukheun ameudon lé Allah Taala kepada hamba-hamba manusia-manusia nyang seulamat iman. Nyoe tanyoe mantong mana nyang lam donya nyoe gohlom teusawa-sawa geuhôi geutanyoe lé Allah. Nauzubillah, lawan daripada ameudon, makna jih, ya la'en, wahai makhluk nyang ceulaka. Malaikat teungoh ceulaka geukheun geutanyoe meunyo tatamong lam kubu hana seulamat iman. Nauzubillah min dzalik. Nyoe hana kra-kra anggo. "Fadkhuli fi ibadi," tamong gata dalam keulompok hamba lôn. Nyoe inoe duek, nyan ka aman geutanyoe ka geupeuaman lé Allah. Duek inoe siat hai hamba meutuwah, "Wadkhuli jannati." Preh watée lôn yue jak, tamong gata dalam syeuruga. Artinya tanyoe ka geupeuaman lé Allah. Soe nyang tamong dalam syeuruga? Ureuëng nyang tamong dalam syeuruga, Allah menjawab watée geutanyong lé malaikat, "Ya Allah, adakah mereka akan selamat?" Ék jeuet ijak, ya Allah, bak tutoe neuraka nyoe, ngon tutoe meulimpah jôk. Ék trok imat itamong manusia dalam dunia, dalam syeuruga. Neupeugah lé Allah, ramé nyang han seulamat. Man nyang seulamat soe, ya Allah? Yang selamat daripada tipuan dunia, maka dialah yang selamat. "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Manusia yang tertipu dengan kehidupan dunia, selama-lamanya dia tidak akan lepas daripada neraka. Bék rôh tanyoe, nyoe donya nyoe ipeungeut lé nyum nyoe. Thang mangat meunoe, thang mangat meudeh, thang mangat lagée nyoe, thang mangat lagée jih. Makanya neukheun lé para ulama, "Da' harsa 'ala dunia." Hai ureuëng nyang beriman, tinggalkan kecintaanmu terhadap dunia. Pakon geuyue tinggalkan kesenangan dalam dunia? "Wa fil 'aisyi fala tatma'." Yang namanya dunia teungku lagée tajieb ié laôt, han puléh grah tajieb ié laôt. Bagaimanapun nikmat kehidupan dunia, maka selama-lamanya engkau tak akan puas. Han theb-theb teungku donya nyoe. Uroe nyoe meunoe singoh meudeh, singoh ka laén lom. Neupeugah bak geutanyoe, hentikan dengan apa yang telah engkau dapatkan. Cukupkan itu yang telah Allah Taala berikan kepadamu. Meunyo ka abéh nyan singoh ka mita laén. Nyang kana ka peuseulamat aju ilée, sabab meunyo ka tamah lom pih droe ka han puas. Lam Quran di ayat laén tanyoe na tabeuet, "Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir." Ka trok lam kubu ureuëng mantong teuingat keunoe keu hareuta. "Wala tajma' minal mal," hai manusia yang beriman, jangan terlalu banyak engkau menghimpunkan harta daripada harta dunia. Pakon han geubi mita péng le that. Mita péng keu donya beu nyang geutham beuh. Meunyo mita péng keu akhirat mita aju cara meutuwah bék éh-éh. Ka tajak u laôt roh eungkôt, cok eungkôt kirém jak beujiôh lom, ngat le lom meurumpok. Keupeue péng nyan? Ngat le teumeujid. "Fala tajma' wala tajma' minal mal." Jangan engkau terlalu banyak menghimpunkan harta. Pakon? Tatanyong lé geutanyoe. "Fama tadri liman tajma'." Nyan ka hék keu ka mita péng uroe malam, keu soe keuneuk keubah. "Fama tadri," maka tak ada seorang pun yang tahu, "liman tajma'." Tanyoe tapeugah, "Lôn kumita péng keuneuk keubah keu aneuk. Lôn kumita péng keuneuk keubah keu peurumoh." Hai syedara meutuwah, meulimpah le ureuëng lam donya nyoe nyang ka tangieng lé geutanyoe. Lheueh mita péng meulimpah jai reuncana keuneuk keubah keu aneuk, awai meuninggai aneuk enggak nyan. Ka soe keuneuk jeuet? Kon na tanyan nunggu. Karena maté nyoe hana jak preh barangkasoe jih. Soe nyang ka maté, maté. Jangan engkau menyimpan harta dunia di dunia, karena yang namanya dunia semuanya akan fana. Han maté tanyoe, maté gob. Dum ureuëng nyang ka lheueh geupeusapat péng uroe-uroe malam, meulimpah jai ka geukeubah péng bak bank, dudoe watée meuninggai, meuninggai ban saboh rumoh. Tiga jak, tiga watée, lam minét nyan woe bandum. Kana ureuëng meuninggai. Geuteubiet ngon keuluwarga saboh mantong meunan ajai geuteukeudi lé Allah. Aneuëk peurumoh meulintée lakoe geuinan, dudoe mupok mantong meuninggai mandum. Na keujadian meunan kah? Sawa cok péng, gob. Nyang ka hék geukeubah, ha. Kriet. Iblih ipeugah, bék ka jok. Kon ka mangat that mita, lhée goe alhamdulillah laôt. Iblih meunan ipeugah, ilong kupeugah hana nyan. Neupatéh keudroe, nah, hana neupatéh pih, hana neupatéh pih lôn na rugoe ku. Nyang jeulaih lôn malam nyoe ka iwoe bangkai ku. Nyoe lidah lôn ka lôn pakék, ka lôn peugah nyoe bak droeneuh. Hana neupatéh lôn ka iwoe bangkai, bahkan ka laba ku. Meunyoe neutem patéh, nyan na laba ku lôn bacut. Dan kon lôn mantong meurumpok laba, droe-droe meurumpok laba. Droe nan deungoe, ka neupakék ata nyoe, ka neupakék keu nyoe untuk deungoe naseuhat. Meunyoe tatem peubuet, insya Allah Taala pasti akan geulipat gandakan keubaikan lé Allah. Geukheun lom, "Fa inna rizqi maqsumun," bék gabuek ngon masalah rezeki lam donya. Karena rezeki hamba dalam dunia ka lheueh geubagi lé Allah. Wa su'udzan la yanfa, tanyoe brok até keu Allah Taala hana manfaat. Nyang na geutanyoe salah alamat ka laju-laju. Gadoh tajak kheun hana geubi rezeki geutanyoe lé Allah. Nyang rumpok eungkôt geutanyoe, nyang beuet kupiah jih dudoe ka le jih. Sabab jak u laôt ka meu-eu beuet seudong bah. Nyang leubeh bukan gob, ya habéh minyeuk-minyeuk beuet gob, keudroe bang ka deuh eungkôt nyang ka pura-pura pudeb buet. Dudoe teuweuek ka saban. Meubungéh deungon nyan. Ka han tabi, ka pulan, ka puléh. Mangat that ikat. Nyan até deuh, nyan até nyoe tajak u laôt kan. Hai lôn na kujak u laôt kan, teurontok bak na eu lôn tau. Sabab ilôn kutu'oh rasa that nyan na kujak-jak u laôt beurujih-beurujih. Pajan, até awai-awai teuh gadih-gadih ku. Lah nyoe hana reumbok jak lé ka gabuek teuh. Nyan até roh eungkôt na i laôt na, nyang mangat ka, bék iteupeue lé buet laén. Sabab huköm laôt nyan payah bagi sama rata. Ideh laôt geuh akai trok dalam beugé lom. Han geubi geutanyoe meukuéh-kuéh. Nyang mangat na lam até teuh, na muphom cap, kayak surak kai deungoe lé gob. Nyang ka meuweuek lom. Nyan su'udzan geukheun. Geupeugah bak geutanyoe, "Jangan su'udzan kamu kepada yang lain." Fakirun kulla dzi harsin. Fakirun kulla dzi harsin, ghana kulla may yaqna. Orang yang rakus sampai dengan kapan pun tidak pernah merasa kaya. Ureuëng bulo na tom seb keu hareuta? Hana jeuet seuôt puro droe. Ha, ureuëng bulo ék seb nyang ka geumita? Ha. Orang akan selalu fakir kalau dia itu rakus dengan harta. Soe nyang kaya? Ghina kulla man yaqna. Yang kaya itu orang yang mencukupi apa yang telah diberikan oleh Allah. Na meurumpok uroe nyoe saboh raka. Alhamdulillah. Dudoe trok ureuëng jipeugah, "Hai neubi eungkôt sidroe keu dua neueng, hana rhot eungkôt sidroe keu hana eungkôt bui rumoh." Tajok. Trok keunoe u darat tinggai raga. Alhamdulillah. Tatem alhamdulillah. Nyang keudum na akai. Padahai meunyoe tapuwoe keunoe u darat mandum ramé lam ureuëng paké. Tapi até trok keunoe tinggai raga tok, hana lé soe meudawa, ka abéh. Orang kaya adalah orang yang memadai apa yang diberikan oleh Allah. Nyang keujeuet lam Quran pun geukheun, "Innahu huwa aghna wa aqna." Allah Taala yang memberi kekayaan, kekayaan itu baru dirasakan di saat Allah Taala memberikan kekuatan untuk menerima apa yang telah diberikan oleh Allah. Allah yang memberi harta, Allah juga yang mencukupkan itu harta kepada manusia. Karena kita nyoe takheun, "Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah. Dubnoe nyang kana jeuet cit." Nyan telepon bunoe ka teumeuteumé jih. Ka tarek u bagah, irumpok lheueh, beuleuheun kamat nyang beureutoh-beureutoh. Dudoe meurumpok keu tujoh nyoe. Alhamdulillah, jeuet cit daripada lheueh mandum. Padahai na meuhana tameudawa bunoe ideh, mandum seulamat. Di eungkôt pih teudong pép-pép geutanyoe jih meukarat-karat teubiet. Pakon? Até jeungeuk u darat kah? Kon ureuëng buyang. Kaya jih. Maka oleh karena nyan tolong perbaiki akhlak tanyoe, tolong lé geutanyoe tapeutimang bék sampai roh geutanyoe ureuëng nyang geuancam lé Allah dalam hadis Nabi, "Man asbaha wa dunya akbara hammahu," siapa saja neupeugah lé Nabi, ban jaga beungoh, ban jaga teungeut lé geutanyoe, ban jaga teungeut suboh. Nyan ban tabeudôh beungoh ka tacok musala ilée, ka tajak bak kulah taturi seumayang. Ban jaga teungeut lé geutanyoe, tangieng ka teulat bacut jaga teuh gabu han teurumpok plueng. Ho teunek jak, bèk tinggai teuh. Siapa yang berpagi-pagi dunia itu dalam cita-citanya, falaisa minallah, maka Allah senantiasa memberikan kepada hamba yang selalu mengejar dunia, putra geujok lé Allah Taala kepada hambanya, wa alzamallahu qalbahu arba'a khisalin. Allah akan melazimkan, Allah Taala campakkan dalam hati ureuëng nyang teumike kepada dunia tok-tok peuet macam masalah yang tidak pernah selesai. Yang pertama, hamman la yanqati'u anhu abada, susah nyang han habéh-habéh. Yang kedua, wa syughlan la yatafaraghu minhu abada, kesibukan yang tidak ada ujungnya. Wa faqran la yablughu ghanahu, dan engkau akan miskin yang tidak pernah sampai pada kayanya. Wa amlan la yablughu muntaha abada, dan engkau pasti akan merasakan, peue merasakan, engkau itu tidak akan pernah merasa nyaman hingga dengan hari kematian. Tanyoe ban jaga teungeut nyang deuh pat tamita péng, nyoe pulan, nyoe pulen, hana deuh ngon ibadat, hana teuingat keu akhirat. Nyan geubalah lé Allah Taala peuet macam, nyang peuet macam nyan meusidroe hana awak. Mita péng uroe malam, péng nyang hana meurumpok keu péng. Mita beuseunang nyang na, nyang na keu susah. Nyang kana uroe nyoe tanyoe lagée nyan keujadian. Meunyoe lagée-lagée thon, sampéng ngon beurangkajan geutanyoe, han akan trok bak cita-cita. Maka teuga lôn peugah, hai mak meutuwah, hai ayah meutuwah, bék neupeukriet droe keu agama Allah. Meunyoe dum noe nyoe ka sijeuem teudeungoe karab 2 jeuem kupeugah haba ngon droe nyoe ka piak abang. Dan nyoe ka kupiep. Nyoe sabab adak kupeugah lom di dum nyang ka kupeugah nyan hana penting, nyoe kupeugah lom nyan sama dengan hék droe keu sapu dan. Meunyoe pakat lôn beuikot pakat ngon droe. Meunyoe pakat malam nyoe, dum nyang pakat droe lôn beuikot pakat. Nyang penting beujeuet hi le manfaat bacut keu akhirat. Bék that ngieng karah teungku, hana cara sapu tan. Hana peue tabanggakan droe deungon dunia nyoe, karena kematian itu al-mautu ya'ti baghtatan, maté nyan trok hana jipeugah-peugah bak geutanyoe. Wal qabru sundukul amal. Alam kuburan itu adalah gudang amalan yang telah engkau kerjakan. Peue nyang tapeubuet lam donya nyoe, idéh lam kubu teungoh taeu. Uroe nyoe hana deuh. Kuburan nyan gudang simpanan. Putra takubah, nyang keu nyan tacok. Mé takubah, tapeubuet göt, tacok göt. Nyan peue nyang tapeubuet lé geutanyoe lam donya, kuburan tanyoe itu kok kalau tateupat kuburan kah? Lagée geupeugah lam Quran, "Wa ma tadri nafsun aina ma tamutu ghada." Tak ada seorang pun yang tahu di mana kuburannya. Tapi Malik Maut ka geuteupat kuburan geutanyoe. Mungkar Nangkir ka geuteupat kuburan geutanyoe. Tapeubuet desya inoe, nyan mandum desya nyang tanyoe peubuet ka geupeuduek lé Allah lam tanoh teumpat talop geutanyoe. Beugitu trok, awai trok jih. Ban trok lam kubu, geutôb kuburan, geuceulok lam liang lahat, geutôb kubu, geubeudôh ureuëng geujak woe, teubiet ju, tapi tiep uroe ijak. Nyan han deuh tangieng lom dan hana patéh nyoe. Nyan jikheun lé ureuëng that, "Droe ka patéh ka geupeugah lé Abiya bunoe." "Hom ka geupeugah kudeungoe ju." "Man ka patéh ka nyang peugah?" "Hom ka geupeugah-peugah ju." Pun ada taeu teuma tanyoe, ilôn hana deuh kungieng cit teungku. Sabab nyang deuh nyan kan ngon nyoe, ngon nyoe. Yakin tahan ka tanyoe. Meunyoe hana tayakin di ateueh ata nyan, sama dengan iman geutanyoe ka terganggu. Nauzubillah min zalik, takut akan terjadi hal yang menyakitkan. Isbir ala ahwaliha, bersabarlah terhadap hal ihwal dunia. La mauta illa bil ajal. Bék gabuek-gabuek dengan maté. Maté nyan teupeu ajai. Kon gara-gara lham lam laôt. Beureutoh bot rhot lam laôt, na maté. Maté kon gara-gara buhuk, maté gara-gara trok meulimot. Teukeudi meunyo trok hana trép nyawöng, gak saweue-saweue tok, ya, hana maté di sini. Ya, meulimot dong-dong na bunoe rot. Geupeuleumah droe saboh geutanyoe, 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 geupeuleumah droe geutanyoe. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Thon droe na. Dari pan aja, jauh dah aku dia. Pat gampông droe. Aneuk tapang gampông kah. Man hon ya keunoe. Na ureuëng meuninggai na lam sagoe nyoe, kuna cok that treuk. Thon lé droe, lôn Malik Maut. Maté nyoe. Han, baru maté teukeujot. Nyan hana geucok, hana meuninggai. Jangan pernah geutanyoe risau dengan persoalan dunia, karena maté kon ngon gara-gara donya, tapi maté gara-gara trok ajai. Wallahu.